Uli yung pizza at goat taco na. Ayoko na makipag-unahan sa inyo, dumugo. Oh, grounded! Oy, iba. Mali. Ate ulit na. Taco. Cat. May laro ako para kay ate Gang. Narwal. Kinuskus yung buhok. Ano? Taco. Taco. Ate Marot. Kana. Cat. Cat. Ay, gano'n. Ako nakataulo. Wali, gumalan. Ah, game. Sino? Sino, ate? Ako? Ano na ba? Taco. Taco? Oo, taco na lang. Taco. Cat. Ouch! Ay, sorry po. May pula, no? Namumulo. Goat. Ay, goat na. Ay, goat. Cheese ka, mahal. Cheese. Pizza. Taco, ate. Ha? Taco. Cards. Cat. Give me those cards. Wait. Jamie, no. No, you. Goat. Ikaw na. Cheese. Me. Cheese. Pizza. I don't want you to be. Ano ba card? Ano? Oh, ano ba? Eh, mali nga yung ginawa nyo eh. Cheese. Ano ba yan? Dami mo eh, Ben. Eh, ano? Ben. Ay. Pizza. Ano na? Taco. Cat. Goat. Lawin niyo po. Ako na. Si ate. Balito. Ako na? Yes. Ano na? Cheese. Lai, Cheese. bibili ako ng ano eh. Pizza. Goat. Ha? Goat. Cat. Ano ka na? Cheese. Cheese. Pizza. Oh, Sa'yo. kunin mo yan.